THOKLIBA Irang Asi Leingak Shantainaba Hotnaragani Political Party Tarana LAMDAM ASIGI CSO LOINANA Leingak Yaodana Irang Asi Shantainaba Hotnaragani HAINA Political Party Taragi CONVENER KSHTRIMAYUM SHANTA PHONGDORAKLI HOUZIK LAMDAM ASIDA THOKLIBA Irang Asiga Mari LOINANA Opposition da Leiba Political Party Tara INC CPIM CPI JDU NCP AAP AITC AIFB RSP amadi SSUBT na sinduna ngasi Manipur Press Club da pangthokpa paugi mifam amada wafam ase phongdokladuna KSHTRIMAYUM SHANTA na hai tha taruk suraklaba Irang Asigi chaba waroi sinama puraknaba center amadi state leiriba BJP gi leingakna masak thokpa thabak amata paikhatana leiriba ase laibak thibani nakal animak puna phaminaraga wari sanaduna Irang Asi Shantainaba Hotnagadabani haina mamang thagi tang 16 da political party tarana Rajbhavan tamna khongcharama satuna governor da memorandum ama pisinkrabani ungkhanariba sing wari sanaduna Shantainaba Hotnaba haiba asi malemda chanariba amani malemgi achowa wathok lanthok sing wari sanaduna waroisin purakhiba ngaktani adubu laibak thibadi center amadi style Leingak asina hauji fauba nakal ani ge marakta wari sanaba Sindribasini Karigumba Irang Asi Leingak Shantainaba Hotnadrabadi Political Party Tarana LAMDAM ASIGI tongan ba CSO LOINANA Leingak Yaodana Irang Asi Shantainaba Hotnaragani Housik LAMDAM ASIDA THOKLIBA pamdaba thodok sing asi makha tana thokhaloi hairagadi Irang Asi lakshinaba nakal animak puna phaminaduna Shantainaba Hotnabiyo Housik THOKLIBA Irang Asigi tekja kumnamak center amadi style Leingakna pugadabani Amaromda Housik THOKLIBA Irang Asida mahairoi amadi angang singda chaitheng pibigano mara asida handakta More Police ki SDPO says Ananda Kumar Lekidaba do political party tara asina nuaitaba phongdokli haina mahangna makataki Leibaku sida koi policing ki thabuk namna ni toba mi kaya ama sirak piyari akoi kuki gi makai de ju akoi sub inspector ma sigre somna ganda akoi SDPO je mi khudi mun ka ba ya phamnate madu sigre akoi saman phali mi sigre loina sighlai ne ba koina akoi casualty je akoi irrespective of magi thabak toba tawdaba jat kuchu khaidana sinarei ne ba masi matang da masi khudi mo je masi daita je Manipur sarkar na akoi sari ge yahi oido yosi ingaga thangsa yabrane matumda sum na fajargani haiba matumda fajabi yaroeba akoi ji phanam koi ngai reba tha taru ngai bai ji loirabane aduna BJP double engine sarkar maruina aina di double standard jo hapsai mamni kai noida makoi je double standard oiba kariuma tamda kuki de sokpa mama kariuma tamda maiti de sokpa mama aduna sigumba double standard sarkar singase machine kariuma ngamdraboidi akoi na Manipur da leiba praja miyamga CSO singa aduga akoi political party singse tanaraga negotiation kubaina tawr kadagi haibase madigi wari bama akoi athubu de lorpa yai haina aina mayam phonok cheri